bersumpah. Saya bersumpah. Orang lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi. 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 Tallahi. Tallahi. Demi Allah. Demi Allah. Saya bersumpah. Saya bersumpah. Bahwa saya. Bahwa saya. Akan memberikan. Akan memberikan. Keterangan. Keterangan. Sesuai. Sesuai. Dengan. Dengan. Apa yang saya ketahui. Apa yang saya ketahui. Apa yang saya amati. Apa yang saya amati. Dan apa yang saya lihat. Dan apa yang saya lihat. Silakan duduk. Di Observatorium Pantai Lhokseumawe, Kabupaten Aceh Besar, kami nyatakan dibuka. Yang kami hormati, ya, yang diajukan oleh pemohon. Untuk itu, mohon didengarkan penetapan kami. Penetapan nomor. Bismillahirrahmanirrahim. Demi keadilan berdasarkan Ketuhanan Yang Maha Esa, setelah membaca permohonan pemohon tertanggal 25 Februari 2025 Masehi yang terdaftar dalam register nomor 63 garing PDDP garing 2025 garing Mahkamah Keusunian Jangko dan telah mendengar keterangannya di depan sidang tanggal 28 Februari tahun 2025 Masehi, bertepatan dengan tanggal 29 bulan Sya'ban tahun 1446 Hijriah, bahwa pemohon telah melaporkan para syahid atau perukyat yang akan melihat hilal. Cuman teuntang malam nyoe nyan kon masalah hana argumentasi, salah. Salah peuneumpatan. Peue makna salah peuneumpatan? Uroe nyoe, ubena ahli hisab di Indonesia menyatakan nyang seb syarat untuk deuh kalon buleuen hanya di Aceh. Ubena nyan, di luar Aceh meusaboh hana seb syarat. Ka. Karena di Aceh tok-tok nyang seb syarat untuk kalon buleuen, maka ubena sumber daya manusia nyang terkait deungon kalon buleuen banmandum difasilitasi untuk jak u Aceh. Nah, awak nyan peue nyan, Boswa nyang di Bandung, awak astronomi, banmandum fokus. Termasuk salah satu kelompok yang dikirim keunoe, yaitu kelompok ahli ruqyah ngon mata. Awak nyan awak Jawa Timu, kiai na di Jawa Timu, Lembaga Falakiyah NU. Nah, dikirim lé pemerintah resmi, na surat-surat tugaih. Karena di sinoe nyang deuh. Nyang kirim dia. Nah. Dalam penglihatan bunoe teupeu, peunoh ureuëng di ateueh. Peunoh ureuëng di ateueh. Nyang fokus untuk kalon nyan awak nyan. Awak ahli ruqyah bunoe. Nyang fokus kalon, hana iwai-iwai tau. Kalon ngon ileumèe awak nyan. Adapun kamoe laén hana meukalon, awak kalon mantong. Nah, banda. Hana serius lagèe awak nyan. Di poh 18.56, deuh bak awak nyan. Nah, deuh bak awak nyan. Watèe deuh bak awak nyan lapor bak Kementerian Agama bahwa kamoe deuh. Dan kamoe bersedia disumpah. Nah, ka mugreb. Pakat treun u yup, karena teumpat isbat jih di yup. Hana beuleueh isbat, teungoh mugreb. Seumayang-seumayang ilèe. Sedangkan sideh di pusat ka laju jituntut, teuma teungoh ipreh deh. Kan? Awak nyoe nyang ka jitugaih lé pemerintah, berdasarkan nyan dikirém WA keudéh u gampông jih. Di awak Kemenag pih kirém laju keudéh. Tapi sumpah gohlom. Awak ka deuh, teungoh proses sumpah. Ha, ban. Di awak sideh ka na ka deuh teungoh proses sumpah, ipeugah pengumuman. Awak kuasa tinoe. Watèe proses sumpah. Ha, tinoe masalah. Hai na lôn tinoe bunoe. Mahkamah Syariah, si Reza, ketua Mahkamah Syariah. Nyang bak lôn. Soe nyang lé meunyoe na teungku dayah nyang ureuëng Aceh Rayeuk. Lahé di Aceh Rayeuk, rayeuk di Aceh Rayeuk. Maknanya kawasan-kawasan Aceh Rayeuk. Awak Jawa nyan ka iduek ikeue. Hai teurimong. Sabab kon ureuëng Aceh Rayeuk. Nyan sinan masalah. Nyan sinan masalah. Duek di Teungku Bus. Teuh Teungku Dayah, pat Teungku Bus lom. Awak Aceh Rayeuk. Di pat Teungku Faisal lah. Nyang bah lom. Lôn kon ureuëng Aceh Rayeuk, ureuëng Tamong, kon lahé sinan. Duek. Teuh duek. Geutanyoe bak awaknyan. Cit meusumpah, meusumpah. Peue meusumpah? Meusumpah hana salah. Beutôi ureuëng nyan hana salah. Ha, beutôi ureuëng nyan. Ureuëng nyang deuh kalon, hai pakai. Nyan keuh nyang masalah. Nyang keuh di sinan jeuet karu donya nyoe ban saboh. Di awak nyang tukang foto kan foto laju Teungku Bus dua Teungku Faisal ka geudong keuneuk meusumpah. Dan na rekam. Demi Allah, lôn hana kukalon. Até hana kalon nyan. Di likot sideh geudong, sideh geudong. Awak jih sideh fokus jih. Dan awaknyan resmi dikirém lé pemerintah keu neujak keudroe jih. Dan göt jih lôn kalon ureuëng nyoe saleh dah awaknyan. Meusti ngon ija krông jih lagée awak NU. Ngon ija krông dumpeue lagée nyan. Nyan na awak nyoe ka teungku jih. Wardi. Wardi baru ngon kawan. Itu ureuëng awaknyan. Nyan ahli ru'yah deungon mata. Kon pakai teropong. Teropong nyan pakai cit untuk geutupat mantong. Tapi nyang geukalon bunoe nyan ngon mata. Nyan mantong ahli ru'yah. Dua droe awaknyan. Awaknyan lah nyang mau bersumpah. Dan keahlian awaknyan diakui lé Kementerian Agama. Nyan keuh mantong. Man di ureuëng droe hana peue-peue. Hana jak kalon Teungku Bus, hana jak kalon Teungku Faisal, hana jak kalon. Hadir, hadir di sinan bak forum nyan, kan hana hadir bak forum nyan. Tapi hana jak kalon lagée awak jih kalon. Sabab ka redup pun kalon. Tapi jak awak nyan hana. Fokus that lôn jak mantong kan ka fokus na wéh-wéh. Sijeuem teuk gohlom nyan ka fokus na wéh-wéh. Iduek keu bak sagoe nyan. Ngon alat na imé bacut-bacut sapeue nyan pat kalon. Hana, meukhém ngon ureuëng hana. Fokus. Nyan seca jih malam nyan.